Tātou tāpua I le atua. Ia tātou wifo, mai ia tātou puna nou. Ia tātou tō tuli lumo le li o le na whaia I tātou. A waolo tātou o tuarawa ia. O I tātou whoi o le nua whanga ina ia. Pa le lafu mā moe o ilona au. O le tatalo mo le nganga pa ia. Tātou wifo ma tatalo I le atua. Le atua lo mātou tamā e whāwawau. E pa ia, e mamalu, ma e sirisi e se lo alofa ma lo fa maoni. Wa poto mai au tangata whatua tua e lo malu malu tāpuai. Sei whaatino lo mātou na whatausi. O le si atu o le vi inga ma le whamanui la o fia. Ono lo walofa wa tele na wa lea mo I mātou ma. Ai pa ngālea. E whata wā ma lea ato toa I mātou uma I lau sira sira mai. O lea o mātou mua I tatalo atua I lau o fio. Se ia fio mai ia. E ala I le mana o lo nganga pa ia. E tau toa rua ina I mātou. Ina iau mātou whai ole nei tāpua inga ma le nganga ma le whamaoni e tau ai. Ina iai wai mea uma I le wha siri siri ina o lo lava vi inga. O mātou tatalo. E ala atu de suafa mamalo Yesu ke riso lo mātou ali I mal whaola. Amen. Tātou vivi le atua I le vinga I vas ful marvadu. I vas ful marvadu le vinga o le atua tātou te vi atua. It's
whaitau ina o tusi paia. Tusi whaitau me le whea ngai ngā tuai. Bawa mai lea le mua le tupu lana tā upo se furu ma le iwa. Tātou whaitau whelawhalawha i mai le whai upo e iwa. Sa ia whaangata mai le whai upo se furu ma tōru. Our Old Testament reading is taken from the book of the 1st King, chapter 19. We shall read responsibly from verse 9 until verse 13 from the Psalm 1 translation. Mua tupu ilona tā upo se furu ma le iwa. Tātou whaitau whelawhalawha i mai le whai upo e iwa. Sa ia whaangata mai le whai upo se furu ma le tōru. Whaafonga maia. Ia fionga pa ia alo tātou otu. Wo ia i le ana, wa nofo ai, whauta fo. Wo mai a te ia le fionga le li, wa whape mai a te ia. E li ai, se alau mea e whaina. Ona whetalai mai ai lea o ia, i nāruia o i whafo, mai e tū i le maunga i lumo le ali, whauta mai, wāwhio ane le ali, o le matangi te tele fo i mare malosi, wa le pitia ai maunga, momo ai papa i lumo le ali, e le iai le ali i le matangi, wa muri i le matangi le mafui, e le iai le ali i le mafui. Ma le whai upo e se furu ma le tōru. Tusi whiriwhiria mai le whenga inga fōu. E tu sai mai whaasinonga le tusi whaita waso le whakasa. Tala le leia Iesu Keriso na whamawina e mātaio. I lona mata upo e tolu. Tātou whaitau whelawhalawha i mai le whai upo mōmua. Se ia o i le whai upo e se wholo ma le fitu. Our New Testament reading according to the whakasa tusi whaita waso is taken from the Gospel of Jesus Christ according to Matthew chapter 3. We shall read responsively from verse 1 to verse 17, again from the Psalm 1 translation. Ma tai o ilona mata upo e tolu, tātou to e whaitau whelawhalawha i mai le whai upo mōmua, se ia o i le whai upo e se furu ma le fitu. Ona po ia na sa wai o ane le papatiso, wa tāla i atu i le vāo i utaia. A wā o ia lawa le nei na whai mai ai le pēra wheta o Isaia. Ua whapea mai. O le leo le wā langa i le vāo. I nā teu ia o tau le ala o le ali. Ia whaasa saa o nā ala. O no atua i leia te io Yerusalema. Ma iuta ia uma, a toa ma leitu uma o Yoritana. Wai nei loa atu lau whaar saio ma lau sātu kaio e tō tele. Wa o maila na papatisonga. Na ia whaapea atu ai lea ia te la tau. Wha naua ngata whea ie. Wa i ewa whaari atu ia te o tau. Ia so sola ese de toa sātari. Awa fo ine i o tau manatu e whape ifo i o tau loto. O apera amo, o i olo mātou tamā. Awa o te whai atu ia te o tau.
E mawhaia lava i le atua na whaatupuina mai nei maa ni whanau maa aperamu. O au nei, o te papatiso atu ia te o tau le vai ina ia Salamo. Ai pe tai o le muri mai e siri o ia tea. E le au ngā au na tau ave i ona se vai. O ia le na te papatiso ina atu ia te o tau i le nganga pa ia ma le afi. O na maliu atu ai leo Iesu mai kari leia i oritana i a Ioane. Ia papatiso ina ai o e ia. Ai watari atu Iesu ia te ia. Tu mai nei pe ia. A wai whapea o na tatau ia te tātou o na whātau nuina o mea tonu uma. O na tuku mai ai lea ia te ia. Ma le whai upo e se furu ma le fitu. Whamanuia mai le tua e ala le tātou whai tau mo whaalongolongo ia nā whionga pa ia. Ia tū mau ia te ia no na lava viinga. Nei se ia oi le whaavavau lava. Amen. Talofa tamaiti. Ia tatonua whaatai le atua le nei avanoa o tātou whailoa iei. O se whiawhianga foi lorotu. Mo se avanoa te whamatala i nei se tala. Mo o tau le whanau. Ia o le a whamatala tātou tala. A maia. Ia o na tui nātu foi leo le avanoa ia te otou. E whai me in tātou au aonga. O le uru tala o tātou tala ni taia. Sei fai tau fatas. O le alofi lima o le alofa. Sai e se urungari ima se ala whanau tō lua. O le ni urungari. E no nofo se ainga o se ainga e mātitiva lava. E le tā mo lima, ma lima vai. E no nofo ana tau le lato whale sa moe. I le whale o. E tau le eini pola. Tele na tutulu, e tau whaofi e ale nei ta māma ni nei tina. I da tono le nei whareo. Ora tina. Tele ana ngā ruenga e whai. E whesoa ni ai i le tau atina e ina o ta tono se o latu ainga. O lana matafa i o e whai aso uma. O le langa ina le o whala. O papa, o whala lili, ma mea tau lima. E ala na whai e tina nei whai. Ma nei ngā ruenga. Ina ia maua i se tupe, e ave i se ala whanau le aonga. Ai le ngatai leo, o mea whai, whapea fo ia, to tono le ainga, au le ka le sia ma le nuku. Au le tamala, o tamaitina i e to orua. O lana ia ana mata whai, o imarana ngā ruenga i whai. O le whai o le whatoanga. O le alu le maumanga i le tae au, sa fo i mai le auri, to e alu i le afiafi. O le nau ta inga o nei mātua. Ina ia whapena o na maua se tupe. E whaha o onga i nei he sia la whanau. O le teine matua, o le teine o sieni. A le tamala i titi, o le tama o tō masti. Ina ua o nei whanau le aonga. E iei le taimina whai atua i roi whai aonga i le wasenga le iei whanau nei tonu. Alu le tangata, alu e tusi me sa wata. O na e sau le tae au,
e whaamatala mai. Ia, o nei lai le aso rena whai a aonga atu i ta maitini. Watu resi tā mai titi mua mua. Watu tusi mela nata, alu tusi mela nata. E mai lor whai a aonga. Sei whaamatala me ale winga o la wata. Ia, whaamatala lo teinei titi nei la nata whai mai. O le ata lea, o le ata o le matou whali. Vai atu data le lanu o mea uma, lona wina. O le ta o mea te tātou. O le ainga lea le sa o teinei titi nei. O se ainga ia. Se ainga e tele halatou tupe, tele halatou mea maua. Ia, sau leisi tā mai titi. Sau whaali mai la nata. Titi. Whai mai le tāla tā mai titi nei. Whai mai. O le ata lea. O le ata lea le mea alofa o lo waso whanau. Sa whata wina e o mātua. Moa, o lona wina. O le fwoi e tā o mai le ata lea. O le ainga o le tā mai titi nei. O se ainga e tele fwoi a lato tupe mai. E tele a lato mea maua. A le ala iai ma le tama nei o siaki. O le tama nei o Thomas. Sau roma Thomas. Whau mai whapera nata. Whai mai tala le whai Thomas. Whau mai luma la wata. O le mafu anga ala iona musu tama le Thomas e whau. O se tama titi e mata muli. Mai maa. Ai ala ona maa. Ona o tamaiti e tono da senga nei. E sere a amu. E tau whai. Ma pei e ula isi tambani o Thomas. Thomas, whaali mei la wata. Nano Thomas, whaatafa whaapea. Whaali mei whaapea. E pe puni le au tafa lea. Mai whai aunga. Thomas, se whaali whale rei mei la wata. Nano loma Thomas. Whaali mei whaapea la nata. E mai loma le whai aunga. Se whaamatala le winga la wata. Kai mai le tala Thomas. O alofi lima i e te waai mai e. O alofi lima i o lo tama, ma lo tina. A o le fatu mu le te titilo mai e. O lo la ua lo lofa le ia te imau. O lo na winga. O alofi lima i o mama atua. O lo fa pe nao na la usu ai le tae au. E whai o mame ai. Ma ta pena i maa ua mo le aunga. Ai le ngata i lea. O alofi lima fo i o mamatua ma le alofa o mamatua. O alofa pe nao na sa ili ai, maati na e ai to tonu o lo matou ainga. Ia, tatou tala nata miti. Ai ei la sesi wa maua sana o onga ni tayo. Sesi, wa maua sana o onga ni tayo. Tatou o onga se lua tasi mai i tama, ia, o la uolea. Oh. Se pai se tatou pati nei. Ma nei e matango fie fai mai. Ia alo lofa i o tatou matua. Ina ia whape nao na tau iatu lo la ua alo lofa ia tei tatou. Ia le tuori. E se se sana o. E se tatou. Lea lea leo na pi e vai le tatou i tu. E se se o tatou e se a o. Ia la uore, la lo wa o mata fini. Ia, mai se tato pati na fa mai la uore. E peio alo filima le alofa o tato matua. Ia, sa o le lei ma se o onga ia onga se ai no sa fo ia maua wa. Ia, e tolu ni a onga no sa ma. Te tato fai tau fa tasi da onga momua. O alofi lima e awala tuai ngā ruenga alofa i e mana o mia le fesoasoani. Iwe, o alofi lima ia o tātou mātua. E awala tuai le alofa ma le fesoasoani. I no tātou tutupu ai sa mo o tātou ni ainga e mātitipa. A o le ngā lulue ma le puna wai o alofi lima o tātou mātua. Le o tātou o mai e nei New Zealand. Maua le toi palapala o tātou tingi lima. Lona lua. Lisia ongale o alofi lima o matua e maua i manuia sa ole lei. Alofi lima i o tātou matua. Ti ngā na lavi la vea i vau fefe e ti ngā o na palapala i taia oma. Ai ala usu lava e fai fe au la langa fala, fai le maumanga, to tō mea la o whala au aina. Ina ia maua se tupe. Tupe la lea.
se yo tātou mau ai manuia. Manuia le wa mai ai tātou yo tātou a inga i New Zealand mo tātou mātua. Le o tātou sae ai ma o mali, mo tātou wa o ngai, ma whaingo fia i leo langa. Lona tolu, o lofi, awane i ngalo le alofi o ma, le alofa o mātua. Iyo e, moni rawa. Awane i ngalo le alofa o mātua. Awa aina o tātou maua le fisoasoani e ala i alofi 5 o tātou mātua. O no tātou maua lo leo manuia. Aina o tātou maua manuia. O no tātou wha ngalo lo lea. Tele au ta maiti nei vai tau o tele na ngalo le alofa o mātua. Aisea, o na ua maua le poto, maua le ata mai. Maua te le iloa le sio manga o New Zealand manei atunu. O na ngalo ai lea. O tātou mātua, ma lo lātou wala lofa. O ai fwere tātou o ta maiti. Iyo, Yesu a lea, o alofi 5 o Yesu, na tafe mai eile toto se i o tātou māngalo. Ina ia maua i tātou i whaalatanga, ma le ola e whaavavau. Ina ia whapena no tātou sauwhanga i le mālo e whaavavau. Alo whangia le atua se taimi e toa ia onga ni nei tau sanga, ia le anga leo le tua whamanuia ia o tau whanau. Ai le ngata whai leo, nisi o whanau o whaafea ngai ma ngā ruenga. Whamanuia le atua whaatai maro o amanoa. Tātou toe pese i le atua le pese se lau se furu. Se lau se furu pese tātou toe pese atua i le atua.
tātou tālu sanga, o le tatalo le whaafitai, whātou e senga, matui nā atua tātou manao i le atua. Tātou wifo ma tatalo i le atua. E te tele au ngā luenga, e o fōfongia au vāvenga, le atua mamanai. E tonu mamamalu o wala uma. La ua fia o le tupu o le au paia mau tangata whātua tua uma i le lalolangi. O ai ea se le matau ma fefe i la ua fia o le li ie. Ma whāne ne atu i lau suafa paia. Wa nao la ua fia o lava e paia atua toa. Le atua o le ola. Le atua o le alofa fua ma le alofa muti muti vale umalava la ua fia. O le ala lea ua mātou au waifa atasi ai, ma lau e ka le sia nei. E vivi i ma whanene atu i la ua fio le tamā, le alo ma le anganga paia. Le atua e toa tasi e ao na vi ia, nei i maaso ma lava. Ina ua fuli tua tau sa fia mai o le pōngi sā ma ona whaingatā. Ina ua e whawhangu i mātou i lo wa lofa tu noa. Au asa tau mate lava i le ete. Ao le neiwo mātou ta pisa i lo wha maoni i le nei tai au fau. Whaaftai o lo manuia lau e ka le sia nei. A mata mai lava i lau au na whaife au. Ma le whaletua ma le ainga. O nei o mātou ta mātutua ma tina mātutua. O le loa loa lau e ka le sia. Ia o ao fesoa soani. I ti a kono, ma tā whale tai tasi mena i o lātou au a inga, se i o lava ina ia mātou whanawiti. Le nei o mātou sāwalia le aso sālo na lua le uruai masina, o le nei tau sanga o la mātou fō launga whale whātua tua. Whāwhitai ta mai lo le lei ma lo whamaoni. Whāwhitai ono le ola fōu ma le mālosi whāwhauina o mātou mauapea. E wha ua waile soifua tautua ma le ola au auna i la ua fio ma lo fina ngalo paia. E vi a pea la ua fio. Ono le whaari mai peo lo siri ese i to tonu o puapua ngā ma whainga tā o le nei ola. Whaaftai lo mātou ta mā. I lo whaonga aina peo lo mātou whātau wā. E alai tā leni mā ngā wā. Wa mātou au nā atua i la ua fio ma lo fina ngalo paia. Ta mau a inga o lo wa lofa fo ai fua. Mea le leiwa e Sauniga. E maua ei mātou le ola fia ma le oli, ma le loto wa wha Muliaina. Au wa e whawhanga, wa e wha inu, wa e wha lava i mātou mau o mātou o ofu i au wha monianga i tele. Whaaftai ono a wanoa wa e Sauniga, wa mātou whaitapo inga whaatasi ai ma lau e kāle sia nei. O i lātou o tāpua ia ma tālo sia lo mātou iai, i le lau mua lau e kāle sia wa lava lo mātou wola au tawina. Wa mātou whaaftai, ono lau tusi pa ia. O le tusi e le umapea lo na o ngā, o le tusi e au ao, o le tusi e whaatonu, ma whaapoto ai mātou i ala tau lau o fio ma lau amia tonu. Mātou whaaftaia ma whaamanu ina pere ngā ruenga mana a lou lava nganga paia. Na ia whaama ite le ola i mea uma. Na e whaiolo mātou whasoasoa ni siri foile. Ma tau tōrua ina i mātou i taimi wala ngona ailo mātou whaavaivai. Ma la ngona ailo mātou le mautonu. Wa ia whaatupu foile mauti noa ailo mātou wola. A walo mātou tamo whai atu mō lau malo. A o le whaaftai siri. O le tongi ola na e Sauniga. E ala i le soifua ma maama le lepo na alo lava alo pele o Yesu Keristo. Na ofo ina atoa mai. E whai matau langa tongi ola. Mo le lalo langi atoa. O lea mātou te whaatonga atu ai i la o fio. Ia e whesosua ni maina i o mātou langona ma le loto atoa. Le whaaftai tele i la o fio. E tusa maloa lofa, ma vivi atu ele ngata i o mātou lau ngutu wa o mātou o langa.
Le tu ina atu ai o I mātou e whai ma au auna. E sa vavali I o luma I ala pa ia ma le ami o tonu I aso malawa. O mātou talo. E ala ia Iesu Keriso lo mātou wali. Ia te ia whaatasi ma la ua fio ma le anganga pa ia. Le mamalu ma le vi inga I le whaavavau. Le atua mi o tonu e. O lau o fio lava e sao ma tonu au whaamasinonga umo. Wa e alofa ina I mātou I le alofa e sili o na ato atoa. Ai pa ngā lava lea le li I. O mātou tau tino. O I mātou lava o tangata angasala. O mātou fia tau tau o I mātou o tangata whātua tua. Ai wale tusa lea malo mātou tari atu I lofi na ngalo. Wha mā ngalo I mātou. O na wale le leo na whaatino lo mātou wola tau tua I lau ngā luenga. Ina wa wha mua mea le lalo langi nei. O mea wha fia. Matu ina naunga o le tino. Ua wha oa I lava le tūlanga o lau o fia I lo mātou wola. Wha mā ngalo I mātou pe a whai wa wha ina. Ma noa tia le ola tau mawhai. Ma le ola tau tua o isi tangata. Ona o lo mātou wha maua lulunga. Ma le wha sausi. A ua le aise alofa ma se whea alofani. E wha atino ai mea uma. Ina ia atangi ai la o fia o ilo mātou wola. Wa e sa ili mai. Ai o mātou furitu atu. Wa e awa o mai foi. Ai o mātou lela ngona lo mātou wala wina. O mātou whaitau ma wa o iawa fionga paia. O mātou wha sofo I lo fina ngalo. Ai o mamao lava I mātou ma la o fio e ala ia mātou whatinonga. E tele na wao mātou se mo mātou whale tonu. Ai o sila fia meo ma lava e la o fio. Mātou wala au lava ma le anganga wha mau lalo. Ave ia le toto pa io Iesu Keriso. Na wha maringi ina I le sātau. E wha mamai na ai o I mātou o lau whanau ang sala. Au au mai pēr lau o fio. Ina ia mātou sala mō ma le wha maoni. Ina ia furi tua ai le leanga. Ai ia whaia se loto fau. Ia whaia se tangata fau I te tonu ia I mātou. Ina ia mātou I loa o na sa I pēr I lau o fio ma lau wami o tonu. Le atua whaafafonga te tāloi. O nā o lau o fio e malie ato atoa ai o mātou manao I mea le leiu malava. O mātou te talo mo au whamonianga I la mātou tapua inga nei. Ai maise o lau e kale sia nei. Whamanuia I lau au na whaife au ma le whalitua. Ia whafua loa ina pealo la soifua ma le ola. Ma ia maua pele maa losi I whale anganga. Ao whenga I haima le tau asuino le ipu vai o le ola. Ai maise o le soifua o foi na atu mo lau o fio ma lau ngā luenga. Whamanuia I ta maa ma tina maa tutua. O nisi foi wale mawhai o na awa I mai le tapua inga. O na o mai o le tino. Ia I lau wha malo longa. Whamanuia I lau e ka le sia. O na I mātua ma whanau ma inga. O I la tau ofo le soifua ma le ola. E tautua ai lau ngā ruenga, ma tia ai lonu nei. Alo whangia whai lele ma pepe fo. O tina mai tanga, o lau tau ave lau o loa tau. Ia tau sia pea I la tau umai o awalofa. Alo whangia na ia mātou whanau. O loa whea ngai ai ma whai ngā mālo longa. Se taimi o mua toi a mātalia o a onga le neitau sanga. Ia alofa ma apo ina I la o fio lo lato wola. O nisi foi o lofea ngai mga luenga. Ia malutia I lato umai o awanga lelei. Whamanuia I lato o lo whaia le whaiva le tautua I te tonu a inga. Ma le kāle sia. Ia sautua lasi o manuia. Sa ai so se whaiva wa e te tofi ai I lato. Alofa ngia lau e kāle sia o au. Ma ana fuafuang whai. Taula pea I lau a fio na whai unga whai. Au aase manuia o lau e kāle sia mo ataya. Ma tau mana tua foi le whanatanga le autoina. Whapea kana na fau e usuia se aso rumanai. I te tonu o lau kolisi whawhaife au. Ia e alofa mai whatau nuina mana manuia. Whamanuia se o mātou watu nua sa moa maona taitai. Whapea maona tangata anu uma. O lana whai ngā mālo.
Pāpea na sio manga. Ia tau sia pea e ua awalofa. O le nei foi atu no o mātou na nofo ai masa i manuia. A wana yo mātou a inga no mai kālesia. Ia au whamanuianga i ona taitai malana whainga malo. Mātou mana tua lava le lalo langi ma ona whawhitau. Le mawhati ai o tangata ona o taua ma whewai vai a inga. O suinga o ngaonga o le tau. Ai maisi o whamai. Wa mātou te talo ia iai o lo wa lofa tu noa ma lo fide mu. O e wa mate la ina i le fia ai ma le fia inu. O e wa sawa aina. Ma ua le aini no foanga ina no foai. Ia fe soa soa ni la o fio. Ma ia loto i pea le fide mu ma lo wa lofa mo i lato unga. Se taimi o mātou whaalongo longo i lo feta lai mai. E ala i lau au auna. Ta tala la mātou whaalongo. Ma ia whaamana ina le upu fola e lo lava nganga pa ia. O a mātou ta talo ia. Whaatasi ai mata talo le o le tangata lava ia. E o foina ina. E o foina atu. Ia whaia pe ia i o lo fina ngalo. Ai lo o mātou rotu. O mātou ta talo. E ala lava de suafa mamalo Yesu ki riso. O lo mātou ali i ma lo mātou whaola. Amen. Tātou pese i le atua i pese se lau ono skulu, pese tātou te pese.
talo mo le foai, tātou i fōma te talo I le atua. Le atua lo whae, o la o fio lava na Sauniga le foai sili. E ala I le soifua ato toa lo walo pele o Yesu Keriso. Na o foina ato mai. O le whamangalo ina o mātou o sala o le wha o le tanga mo le lalo langi ato. O le afuanga foi leo lo mātou o la fia whaitau langa I lau o fio. O mātou au ina inisio lo tamau a inga. Whasoa mai e ala I tupe. Lea o mātou toi o whaina atu whatasi mo mātou tangata ato. E whai mā mātou tau langa whaftai. O mātou te talo. Lea li ia ia lofa matalia mai. Whapa ia ma whamanuia. Ma whaonga ina iso se vaenga o lau ngā ruenga e te whina ngalo iai. Ao mai pēa lo wanganga. Ina yo mātou I loa ona fo ai me sili mo la o fio ma le tala le lei. O mātou te talo. E ala atu le soafa mamalo Yesu Keriso lo mātou wali I ma le whaola. Amen. O le launga I le soafa mamalu o le atua le tamā, le alo, ma le anganga paia. Amen. E maua le matua o le launga ma le tusi sao tātou whaita uina, mai le whenga inga fau. E vangalia mātaio, a holona mata upu e tolu, a o whaunga ina le whai upu e lua. Whaafafonga o te toe whaita uina. Ua whape atu, I nā saramo ia o tau, a wā lata mai le mālo le langi. O le manatu o tu o le raunga tu sai ma le whaasinonga tu si whaitau aso, a le whakasa e whapea. O se taimi o le manino. O se taimi o le manino, a moments of clarity. E lea o maua le taimi o manino. O le soifuanga nei e tumu I leo ese. O le au whātere tala. O le au whātō sina. O le au whātau anau. O I lātou e tutu afi ma le au tau whāleanga. So se tafa lava e te tau te whaasanga iai. E iai ai u leo o lo whāpea na marketi ai. Ma iai se fuala au, e mawai le soi fua malolo ina le lei. Po se mea ai, po so se tua inga o loa lava. A whai e whatauina. O na mawai leo le fia ma le loto whamari ina. Tele leo, la tau te whata oto mai ai le a la fua e mawai manuia. Ma le saunga le mumoni I le nei o langa. Ai ai foi le taimi o le soifuanga e pei e mau whafua se I atu. Wa pei e se pua wa mau atu la na asu. O nei mau leo ese. O le taimi ai mau ai le asu rea ma le whaane nefu. O na o tātou manino ai loa lea o la tātou wa ai le mea moni. O le a le mea moni. O le tala e winga I le atua. O le tala e winga ia te tātou lava. Ma lo tātou whaasino manga I le nei lalolangi. O taimi ia wau tā ua o taimi o manino. Ma e whaa taimi o le manino. O lo fola mai ai le tusia mātai o sa tātou whaita wina mai I le whenga inga fōu. Mua. O le manino I le vau. Mai le whai upu mua se ia o le whai upu e ono. E le inga lua I o ane le pāpatiso I le malu. Po o fisa e whai ai tū la whono I utaia. O mea e maasanio na o iei tangata sa ili ai. Se wha matalanga ma se wha maunga manino. Whai mai mātai o nanga lua I o ane
le papatiso i le vao i utaia. Ma i nāna whenga iai o ia matangata. O le vao, o le nofuanga e wha ngau ngau i ai le loto. E ave se aitu ina nau. Ma mea wha le tino o lo sai ti ai le ola. Ma o le vao le ana maua i e tangata le tala. O le tala foi o le tala manino. O le alea tala. Alea ata ua le tusino tātou whaitawini. Salamo. A wawa lata mai le malo le langi. O le salamo ele na o le tau o le malingi o loi mata. Ma le mata whano noa. A o le vaai ia manino. O le sila ia manino. O le vaai manino le whao sofia i le tangata. Ina ia sui le amio. Sui le tala noa. Sui le winga. Ma sui le olanga e olai. A wa o lea wa whaaria ia te ia le upumoni. Peise i wa whai mai o ani. Ina ala mai ai lunga. Nofo mai ai lunga. O lea lo vala au mai le atua. Ai so ia tātou te. Feola wha taringa turi. Peise i e le aise mea o tu. O na whape nā lea o na tari atu o le motu o tangata. E ala le tau tino o le anga salama le papiti songa. I oe o le manino. E maua ina o tau tino le mea moni ma le wha maoni. O le leto e alo ese ma toe whaafiti. O i nāia a matanga lue aile a nganga o le atua. E toe fuatai ai ma toe fuafua o tātou wola. Pe a whai e whaasanga tonu. Mua la tātou wa ai a tei tātou lava. Io tātou lava vai vainga. Io tātou lava se ma whaare tonu. Mai a whape nā foi. O na tātou whaasanga atu i le atua. I le loto maua lalo. Maua tātou salamo ma le wha maoni. Ma le manatu e lua. O le manino na o a iai taitai o le loto i utaia. Le whai upo e fitu e o le se furu ma le lua. Whai mai e leo se whaatu lima. E leo se whaata alofa i o ane. Ina wa tau nu ane le au sa atu kai o ma le au wharasaio. Au wa whapea ane ana upu. Whanā ue a ngata whea ie. O ai e wa whaari atu i a te o tou. Ia sola ese i le toa sātani. O nei tai o ni tangata i longa. I le poto su e ma o lātou to whinga i to tono i utaia. Sa lātou mita fo i o i lātou e tau le ngafo o aperamo. A le aua la langa i o ane. Le ata manino. O le avea ma wha au luulu i le lotu. Ma le tō anga i mea whai a le lotu. E le tutusa lea ma le salamo. Whai mai o ane. I o tau fua mai ni fua e tatau ma le salamo. E le o upu. E le o le ngafa. E le o le tautua. A o le fua e tatau ma le salamo. O na whaapea o na whaasino Ioane isi tangata whai mai. Peitai. O le muri mai e siri ia i a tea. E whaato mua aile nei vaenga. Se tasi o manatu o whidiwhidia e whaima manatu lo na tolu le lau. O le manino. E o whaatasi ma le loto maulalo. E whai upo e se furu ma le tolu e o de se furu ma le lima. Ina wafi o atu Yesu. Sa le marama lama Ioane. Ma le mautonu Ioane. Pe aise a lava. Aise a lava o fina ngalo aile atua. Ma fina ngalo ai Yesu na te papa tiso ino ia. O le feta lainga Yesu. Tu mai nei pe ia. A wai wha peo na tatau ia te tātou. O na wha tau nuina o mea tonu. O lo si la fia lava Yesu. Ne mea e ao na whai. E ao na papa tiso ina ni tangata. E leisa i tiata e sirio na manino e winga ia Yesu ma le wha moe na fio mai ai. Ua tātou i loa. O le ngā luenga wha ola le ali. E le se ngā luenga e tūtū ma mau.
E le tutu ilunga o le au vai, ma wha tonu tonu. Ai sa fio I fo lava I le vai. E tu wha tasi ma le tangata anga sala. O e wala ngona le fia sala mo. Se I whao ngā le ola, e au na ai mo le atua. Ma le manatu e wha. Ma nino I le wha sino manga o Keriso. E ao nau tātou I loa. E ao nau tātou mauti noa. Mo tātou manino I le wha sino manga o Keriso. O lo wha peo nau tātou au na iai le telo taimi. Na toia fio a Iesu nai le vai. Whai mai o na matala I leo le langi. Wa fio I fo le nganga pa ia I lunga ia te ia. E peo se a ia se lupe. Wa la ngona fo I le siu fofonga mai le langi. O lo watari pele le nā. Wa au fia lava ia te ia. O le iai whātasi o le tamā, le alo ma le nganga pa ia. I le taimi e tasi, o le ata manino le nā o le whaasino manga moni o Keriso. A o le whaia Iesu se vāvenga, pere ia o ina, se upu e tasi. Pere ia mataina, lana tāla inga. E o ai korokota mamaliu ai, I le sātau. Na mua lava wha maunia. Mō tātou le whaasino manga moni, ma le whaasino manga atua o Keriso. Tausi sao tātou whaitau ina mai le whenga inga tuai. O le ata manino. E leiloa mai e le atua na whina ngalo I le pisa. I le vevesi. Po le whātou sina o mea te tele. Whai mai le tusi no tātou whaitau ina. Whambai e ui e mālo losi le matangi. E mālo losi le lulu o le mafui. E mālo losi foi le sonu o le afi. Ai loi nāna iei le manino. O le atua e whailoa mai a te ia lava. Whailoa mai whapefia. Whai mai na whailoa mai le leo file mu. I le loto o whaangao ngao ina. Ma le anganga o Sauniga e whaalongo ma le loto mauralo. E le pei lava o le vao iutaia, le ana wala wina ai o ane le papatiso. Whape nā foi, le maunga ho repa. Le ana whailoa iai e lia ma le atua. Whai mai e lua ia vai tau, ma ia i tua i ngā taimi. Ai tasi alo la winga, tasi lo la fe au. E ave sea e le atua, le leo le lalo langi. Ina ia toe manino ai lona siu fofonga. O lona winga. O awha fita auli. O awha inga tā. E pe sia ele laro langi. E ave ese le atua. E ala na ave ese le atua. Se I manino lona siu fofonga. Nā te tau mai a te tātou le whaoletanga ma le ola e whaavavau. O le nei ata whai mai le whenga inga tuai e whai maso tanga. I le vāo le tala ia Ioane, Iesu ma tātou le nei tai au. O sauni ai o tātou loto, I nei o tātou fesili ma le wha maoni. O whea le leo, o lo pule I lo tātou loto. O le loto o le fine mu. Ina ia wha longo I le leo le atua. Wa wala wina tātou le atua, I le loto salamo. A wao le awa noa le nā ngā lua ele mana o le atua. E sui mato e fuatai o tātou tangata, mai le anga ma le anga sala. E le ngata I lea. E le wha tali fo I le atua. Sei vanga nāu o tātou ato atua le lei. O na whato a apa mai lea o ia I lona ao iai tātou. Ai whai mai. Tau lava. O lo tātou sa ili atu ia te ia ma sala mō, ma le loto wha maulalo. Tau lava o lo tātou o ifo I le vai. Whauta. Wa whape nā fo o nā luifo o Iesu ke riso I le vai. Se o tātou tutu whatasi. Se o tātou la ngona whatasi. O lea wa wha manino mai e le atua. Ma whapapula mai mo I tātou. Lo tātou whaasino manga moni I whale tangata. Ai maisi o lo tātou wā ma le atua. O le a le whaasino manga. O tātou o le ata o le malu o le atua.
Na whai ai tātou e ia ilo na whaatusa. E whae e fo ia te tātou le tofi o le tausi mea, o le tāpua i ma le mafuta. Ao tātou fo i o le fotu o le anga masisi. O lo tātou tofi lava o le anga sala. Talu mai le whaatoanga i e tena. A lo tātou taunu unga o le mafutanga e toi whaale leia, ma le atua i le ola e whaavavau. Pe a whai tātou te sala mō, ma tātou tonu ma le wha maoni i lo tātou otua. Ai tātou te rei whaia se ngā ruenga. Ai tātou te rei whaia se upu e tasi. Au a lewa o nā lo whaina i tātou e le atua. O le wha maola si au lea mo i tātou. Ina ia tū la fua ilo tātou wha maua lulunga. Ma le wha lango le tasi so tātou lava i loa. Ai o tātou tau tino ma le manino lo tātou wha sino manga. Ai maise o lo tātou wā ma le atua. O lo lata mai o ia. O lo a fia i to tonu o tātou loto ma nganga. I o tātou loto te tele. Tātou te tū mau le ata manino wa ia whaata oto ma whorasia. Ia whapea nā whoio no tātou tali atu i le salamo. Ina ia mawhai eo nā vere nei ata manino. Ma ala e toe fuata ina ai. Ma toe fuafo ina ai o tātou tangata. Ma atangi ai lo tātou whaasino manga. Moni ia ke riso. Ina ua tātou salamo ma le whamaoni. I have chosen verse 2 of Matthew chapter 3 as a main text for our sermon. And it reads, Repent, for the kingdom of heaven has come near. The theme for our sermon for today is a moment of clarity. A moment of clarity. Life is full of voices. Some tell stories, some attract us, and some bring trouble or confusion. Everywhere we go, everywhere we see, something promises success, health, or happiness. But sometimes the noise fades and we can see clearly. In the Old Testament, God told Elijah to stand on the mountain and watch. First came the strong wind, then the earthquake, then the fire, but God wasn't not in them. Finally, Elijah heard a gentle whisper, and God revealed his presence, showing his power in peace. In the New Testament, John the Baptist preached in the wilderness, calling people to turn from sin. He baptized them. And when Jesus was baptized, the heavens opened and the Spirit came down. And God said, This is my beloved Son. Brothers and sisters in Christ, this is a gospel message for us today. God is near. He wants to guide, forgive, and restore us. Life may be messy, but God's love is always visible. Sin separates us, but Jesus brings us back to God. In this moment of clarity, we see our true colors and experience God's love and renew to live faithfully, humbly, and fully in His presence. O Yesu ke riso lava ia, na ia whaia le taulanga manino, e ala ilona soifua o foina mai. Malona maliu, malona toe tū manu malo mai le oti ma le tūnga mau. Lea o tātou toe maua i le maafutanga vāvāla lata ma le atu. Ina wa whaamanga lo ina tātou on sala. Tū mau atu pēr ia i le atua, le vi inga ma le whaamanu, nei se ia o i le whaavavau lava. Amen. Tātou vivi i le atua i le vi inga e onos fulmatolu. Onos fulmatolu le vi inga tātou te vivi i atua.
atu o le ua mai ona tapena lo tātou wātapuia. Ma lo tātou matai i le langi. Ua tāpena ma Sauniga le tātou te talo le nei taia. E le sunga i le awa o mai malua. Whaftai i le lofo le tua. O le fo ua tātou fisi le whai manuia i pu e manu ai le o pu e o manu. Pea ona maua le tālo sang, o le asalo na lua nei o le tātou whai ngā malanga i nei tausanga fau. Ai whaftai le lofo le tua i lau na tausinga, i lau sunga i le matua o malua mal whatua. I ai tēnā ne fo le sua le sunga i le whaifi au, whawhiangainga mal whatua le ne e kāresia. O nei tūta tele, mo na tūta ulang. Se i o lava i alo ma whanau. Lea whaftai le tua o tātou fsile wha. E uia i se talo sa ngātua le whaifi au o le nei au Lotu. Ia ai tau mate. Tau mate ai le ete pe tua mania. Ia le ua wawa i atu sula tino. Ia o lo maura so i fua lau lei lau sunga le wao. Ma lo fale tua. Ma lo le malanga manuia. Whatalo whatu fo le malu o tātou tapu inga. Tātou e kalesia. Ma lo le so i fua maua ma le langi e mamaa. Ia, o le tātou tofi e lo toi pose lilo, o le sunga i le ao, o le matua malua, le sunga i le ao malon faltua. Ia, ua tātou le mafuta i le na awala mai ai le tātou tofi le tina i a pofiti. Ia, o le ai isu i o pofiti o alo mawhanau. Ia, awo utou sila fifoi, o se alo e whasino le toina, ma le faltua i le motu i sauti. Ua tātou mafuta i le ne iaso whafta ia i le atua. O le sunga le tofi ia na utou silfia o Iafeta Muliaina, Tafunaina. Whamaluru atu i lau sunga le tofi pea whai se le whalewina o lo swafa. Ia a sa tau sa ili po whesea fi onga le tofi. Le la ua maua whapea o le sa le lesi. A o le whaletua ia. O le mota, o le awhionga mota, ia i le sua o le maupu, le talu ma tolo maanga, ia ma le umai le tofa, ma le lautina lau lei, ia maupu ia te oe sa lesi. Ia i tana ne fo le awhio le matua, ia te whaiono o tama o pātū maasi, lau wain ta i ma le nofo i tuainga ia fuata. Ia opa ia o le tātou tofi le ne yaso. Mo le atu whaftai tele. Aftai lau sunga le awa mo le mana wanga pa ia staimio na taunu atu leo la mātou whaifeau. Ia e anga tonua ile ngā luenga le tua ile ne yasu. Ai tawa ina mātou pa ia tu whapena ua malie le whalongo. Ua malie fo ile Lotu. E ale le ngā luenga le tua ile ne yasu. Whamanuia le tua i lau sunga ma le whatua o a lavu singa. Pei o na lua whai malanga mai ai. Ia. Alo whangia le tua, whatau numal manuia. Ai mātou te whamalulu atu, i lau sunga mal tofi, ua le tātou mafuta e ala i mea masani pe o le tonai. Ia ana asina se fulua minute se i o tātou mafuta ai, i luma le foia, ia ona tātou tau mawai ai le whamale mole. Whafunga mai o tātou forfolangane mo le neva yaso. O pese le tātou whai pese, o le astona i le whā. Whai pese le tātou whai pese, i le astona i le whā. Mia mao le asafo i asau, tātou ngā ruenga masani, o le lofa ma le tausinga o le whaifi au malon whatua, le asa asau. Ia mai toi whamna tuatu le tātou o Lotu, whai fo le tātou tofi le asa, o le sunga i le liawa o ia Iafeta ma le whatua ea malia, ia ona toi fo ia tuai leo la ua i lea onga. Mai whai fo le tātou tō nai, pei ona masani ai. O le a whaia ia o ngā siwa le au talavou.
tae au i le tūlae ono le fiafi. Tātou au talvau mātua, whai tātou wao ngā siwa tae au i le ono le fiafi. O le au tā alo o te maitai, au kirukiti te maitai vaiane le tāpua inga nea sā, wha muli mai pe atu ua le Sauniga nei, wha muli mai le au o te maitai pe atu ua le tātou lotu. O le lotu o tina, o nā nei le lima le afiafi, whai le lotu o le maftanga tina, i le lima le afiafi ana nei, o na so o ai lea malautu fono pe on masani ai, a mole mole. O na pauia fōwhulanga ua mawhai o na tuinatu. Ia e utele ino fo ilaro. Te i whawhai lo atu le me lea. O lewa o na uto si le fia. Le whaafotu o le wā ulu. I le trainga i aki vau, asi, mafua. Whaaloalo le paia maulunga le ainga. Ia e maisi o le fia anga i muli whanua. O le nei naso. O te i le tolo mai o ki vau i atea. Whape mai. Pai. O le mele fi whailo ailo umatai. Muli atu lau whaftai teli. Lau whtalanga ki vau marikausi. Whamalo whaftai. O lewa no o manaru te sau. Tau te milo whatasi ma whale upolu ma tamani e o fau o le tātou o lotu. Lewa na tauntu atu le ngā ruenga i ate o tau. Whaftai wa e pale mai. Ia o saha ma whainga o le fioang. Ia i le fio le usoli ma lo mane toa. E suai whao le whau ia ma pauli. Whapea le tapau ia tai malilangi. Ia lala tai le mamalu. Ia ati malau tolo. Ma le paia i le ainga le tai. Sa ia. Ma whai ngā o le whatalenga ia ki vao. Asi. Malona tausi. Ia tala lei. Tātou o lotu. Ua le to ia se asi. Tātou te leo to e mafuta maasi. Ua tātou whaafisangai. Ma le whatalenga ia ki vao. Ia asi ki vao. Tanga ianela i o ai o le tai. A whai o to e sea nei taimi. Ia ma o le whaangatai i le asi. Whaanga ianela i o ai o le tai. Ia le whangia le atua. Fua ia tu upu lo ngutu. Whapaia i lau whtalainga tō whai launga ma lau tausi. Ma ua so manatu. Au e te whewhe. Au e te pala ai tau tala i lumo tangata. Ia maua upu ia te o e tenga ngana tuai. Au ale tau singo le whaiwhi au lea malon whatua. Ai maise o le tātua o lotu. Manui alo lua tūlai mai. Whamoe moe o le tātua e kalisia. A le whalo ala. Ua fua ina mo le tātua o lotu. Fit se lau tāla. Fit se lau tāla. Saunia le atua se si awala. Me oto e sea i o lua awa e maisi o le pa i o lotu ai. O no le manatu i lau lotu. Whamanuia le atua i mea oto e sea. So i fua mai i manuia.
Manatu lewa fatu au le fongo le kalesia pe yo le suolo sunga tofi ya pe foi fatua ya pe foi le maluma le pa ma walunga o tato tapoinga manatu foi o le ale toi tai tua sitala ya le loto le malanga tato vivi ai le tua le nganga faftai ya no tau manuia le nei fa mo mo o tato mafutai fai ma viinga o le tua me mo faia ang faftai tai tele lo sunga tof ta penanga matongo fie mai se o tai tai ina o tapo inga i le nei tai au lo no file mu mo toa matongo fie me lava fai ma viinga o le tua tai ta pena faftai sa un au for foi mo tanto uma mo se taimi o le manino o le leanga i o se mea e alua e le manino nga sani anu maftau i male atau failana matatio ata a veilana pasi a walo ilo e le manino lo na ver pasi e le ngata la e la le ele awa ai so longa fide mu al fainga malanga o lau tangata o lo iai e fa pena so se mea lava a le manino fainga ta na alo iluma pe alo itua fa moi le ua fa manino le tofi loto mau lalo loto file mu tu le lei fa tali le lei fa sino manino Yesu ke viso fa yatu ye ane me Yesu fa do faiva e ona fa tino o me tonu uma ya fa ta ua mo ta to nei tau sanga ta to tau ma fai uma fai manino ata to me uma ya e so longa manuia e ta to fai nga malanga nu tau mo ta to no ya e mau e foi lon sai pe on nei ta au tele o api e lau mai lea malea ia o tu lea maleanga sa mo e fola i malaya na falo longa mana mea uma o mea ia o le manino ia le ala lea e fa pe ai se o tatou tunu ia o na fola falo longa me mea uma ina ia manino fia ia o na tangata wa le uma lo lantou tautua ia e le nganga fa taitere tai lo sunga i le tofi ia mo le fola i nei aso tatalu le nei no ma matou tangata fatau wa ia fa manu ia tele le tua ia tu pupu ina pea ia ulo de senga ula i lo sunga i a fai waso ma wa le loto tele ma wa to fa pa ia wa fia nga ia markorisi e fai ngofie ia to foi mar fia ia o ta fata tau lilei fa mo to tau sanga fai ia ma wa le loto tele fai me fia ma nei voi le tu tau tu sa lua ia lua suafa mal mantu wa ia fai ma fai le o me sa o ta o to isi mantu wa ia fai me se ta oi o to ta o mantu wa ia nei te ua lua de i uma mal mantu wa ai ma nei ia pe ata mo ia fa mo nei tau sanga lo to tele ia ma o fia se tai ia ta to ma futa tua ia tau nos ta ma nei no ia sanga tom tau ina tidi la lo malanga ma sanga fa manuia ia awale to fo yatu le korisi e ole nga fa tele moli le paio le lau ma no fa komiti mon mawina ia ni tele o to tiute ma faiva e fa tau no ile asa ma le asa fa ma popoina o nga wen fail tatu no ia si la fia le tua nga wen uma ia fa manuia le tua fa tele mo nga wen e fa le tatou tina e fea ngai male te wina o le falsa ni fo ya sa matango fie tapo inga o Sauniga lei ia o mea uma a wale fa matango fie ina ni lao ai o le pule la man ia ngal wenga o faia si la fie le tua ia fa manuia le tua wale tau mo fie ia mea uma le tua na te tau i ona manuia sau tua lasi fa taitina mo lo tau tiu te fai fa taitele ia i leo fai pese e ngata nea sa ia la sa tu nai ia di Sauniga le lei o le tatou pese mo le loto tu fatasi ma tango fie me uma ia fai ma vi inga o le tua ma se foi e fatino ina o tatou toninga ma me taitasi fa fetai tele lava le tatou fai pese ia le nganu lui e ngang fatai ia i le IT ma li tau fai o tatou sin fa le te leo e mai so tu atu ata wana i tatou matua ta po mai mota to ta leni o fa ngaina ia sang fata mawa ina e le tua
mai whamanuia. Whaftai te foi i ta mai whea ngai man vai o tātou mea tō tino i le tātou hall. Whaftai tele lau tō ngaruenga whai pēr whamanuia le atua. Le ngang whaftai tele tātou lotu whātasi le pe msau norto ina whamanuia tātou nō. Le tātou tali le pūlenga o le mata ngaruenga so se whamoi moi. Whamanuia tele le atua mai se le maftanga tina. Ta pena ina o le maruta e au wai ale au mautofi ma lau whainga aluenga. Mai tau wina lava le fia ma whamanuia ta ma pensione o e na mua malai ngā aluenga. Ma ua se whamaro stino le o mai le tāpo inga. Mai se lava i la tau a wai umia tātou tāpo inga. Whai alava lau tō ngā aluenga i lea sa ma lea sa. Ma whawhia loto i la tau mo il ma losi tāpo inga. Whamanuia tele le tua. Whaftai foi pe ona maua tātou nuu ma tō au whamaro stino le kiwikiti. Whaftai tele ia maftanga tā ua mo whanau. Mau popo ma tango fie. Na maun matou malo. Matou malo. Na tau maua foi matou ai aina. Ai le ta ua tu iau tau. O lava lwa enga le no atu mata. Na tau whare tonu e tina mata ma. Ai na maua matou malo. Maua man matou wipu. Ma naia. Na maua de tama o Tandre. Le sapo si lia o le tamusanga. Lima sapo talunga i tasi. Matou a whawhia ina tai tonu. Toi titi nei sausau wata i News 1. I le leo ta alo au. Whamaloa toi a te utau. Whaftai tele i le whamanatu atu. Nei me whamanatu atu i le lotu ati nā. Tau mwhailawa nei tausanga. O tau tonu lava o le isiki i lea mo tātou. Whamalolosi i tātou lotu. Tau mwhailawa e tai lua tātou lotu i lea sa. A sa neila o le lotu ati nā. Lotu ati nā i le lima maso e peona whongaina. O le aso sala asau. O le lotu tae au le lotu masan. Sauniga i le sunga le tātou awa o whai waso. E ona so le man tātou au tau mwhai. Le tu lai ono. Le o tu lai titi tua ina ia maua le leise malolo. Wha malosi mele le au tau mwhai le tu lai ono. Ia naua watu ia vahenga peona ia i tātou notice board. Maftanga tina. O le whai pese, le au talvou. Ia ma le maftanga tama. Le se i mai anei. E langona o te akono ngā lua le masina. Ia e whaatino ina le mau. Ia tama. Ia wale tātou lotu. Au tau mwhai. Ia i le aso sa te anei. E unsai. Whaatino tātou lotu. Whamole. Au talvou la iti. Whamole o na sai mai. Ia o whamole o le lotu o tupulanga le sa luasfuma lima. Sa luasfuma lima. Whai tātou wha evangelia o mai uma, ta maiti uma i whiesiva o mai uma e te tau le tari aina tele le nao ta maiti. Te manatu lawa o le au talvou atoa. Ia e ona o whasinonga tai. Ia ai o te nau lawa au mātua e lava noa o mai tātou te whai mea whantasi mai whanau, whai mwhata inga ia i lātou. Ia awa ia whamoe i o pulenga, whamole. Mawala lava no so tai mai tai me pe ona ta ua ia au ngā mea ili nei vai aso whamole. Ole nai tālo sanga vai mai lo whatau waa tātou no ia i vaenga uma tai tasi. Lea e whai nei maftanga tina ole au whai pese o ngā sosa ia o mautofi uma na ia toi wha mauti noa tātou tofi. Tātou lau ma mea uma i le nei a sā ma lea sosa. Whamoe tātou lotu ia Februari, whamanatunga, e whapai o mai tātou tofi, ma whamanuia, a wāla tātou ngā luenga whaatino i le nei tau sanga. E whaut whamoe o lea sa muli la sa luasuru lima, pia mai tātou lotu tai au, toa toi whaut siri tātou nu, ia iona tofi, ina ia mauti noa, o tātou langolongoina uma, ma tātou fia uma, ngā lulue whātasi, ona pa ia ile ma whamanuia tātou tofi i rea sa mua o Februari tātou whamanatunga, whamole lava e sa iri whainia wanoa, whamauti noa i tofi ia whamole. O le ngā whaftai tele, whaftai le whionga ia solmona mai awa, mana māsanga, le sa malanga i sa moa. Ia tau au ina mosi o mātou a inga le tele o tau mawhai ese. Mai sa moa, ia ina ua fōi mai eo tau manuia mai fōi le lātou malanga. Whaftai tele lava lo tau anga le lei, whaftai fōi, ia e le whetalainga i ati vau, whaftai tele. O ingoa pito i sila i on tā ua sa moa, ingoa mai o le tua ana,
Whaongalo ti vau, whawhtai tele, whawhtai o leo tau a awhoi, ia le whetalainga ia ti vau mafua, ia mō mā ua tangata whatau vaa, e lima se lautaha la. Whao atu whoi le alofa o le tamai a teni maritina ia vau lele, ia i mā ua le asante nei se lautaha la, whawhtai tele, meanga le lei, whawhtai le alofa, ia e Muliaina le titi, no mā nganga whawhtai, vai aso o tau sang fōu, ma le vai aso na tuana i atu lo tau tausi lo tau wanga le lei. E le se aso e tasi e le misi lo tau whaitoa nai, lo tau wanga le lei. E ima angelu e watu ti tu un mātou whali mau te fo i mai wa yeile ti tae au, e eile a fiafi, e langona e lava loto mau lalo i luma o le atua. Ia o no lona lo whamalona nga le mai se o le anganga whamaite ia tau tau tua le whaumanga luenga tau sia i mātou i tātou māwhtanga i le mātou tō lau wina o tau swafa si la fia e luma o le atua lo tau wanga le leilo tau alolofa i lo maa ainga. Ma se foi le telo lo tau ta maa ainga e alai tupe tō lau wina o le alofa i le vai aso ma le vai aso. Tau sia i maa ua mātou talo i le atua lo whare atua ma whātu tumu. E uma ua whangao ngau ina ia iaile anga le lei o le atua ia whātu tumu i o tō maota i o na huia. Ia, o ieri meo ngalo e tea, o no le tō misi mai i whaalolonga le matoa kukite. Ia no la, wow, Kevin. Kevin, keep coming to tia our kirikiti team and you will always get a money. Yeah, no, Kevin, thank you Kevin for being into our service today. Whamanuia tele le atua mo oe, mai mata poto pe o nei iai. Ia, o le tala le nei vaenga o le tae au, ia. Sanga whamanuia tele le tua, lau sunga le tofi, lau sunga le au awha i waso. Mo alo maa losi ma le whatua, ia le tino le maa whama le angang, o alo lo to fo i polisi. Whamanuia fo i le tua i whaiva matiute o nei vai aso, ma o le fifia ma le loto tele iso tātou nu, ia iso se whaiva ma so se tiute, ia manuia lo tātou nu. Ono Yesu whaftai. Ale whaiale te talo whamanuia, manatu se lau le leili nei, whaialo whātau wā, whai masui o le tōlua, i e tau talai lava ma le whai tete, tū lai fwoi ma le whālo alo, e sori tū le paia ma le mamalu le kālesia, e le suoi o lau sunga le te maa ngā ruenga. Pāpea wharitua ia le paia le au whai ngā ruenga le tua i sunga ia of soani ti a kono o ulum tā whale taitasi se yo lava i whanau. Whale o ele nganga whaftai i lau sunga le te maa ngā ruenga tu sai fo i mani nei tai au ma le whao ngā ina o awano ina o ropu le la ia wā lava se whamalosi au moro nei tangata e ala le ola au ina ma le aola au tau ina. Anga leile tua, lo whangia lo rua wala wina, ma lo rua whawhale le malu i le nunei, e wala wale atua malo na whinangalo. E manatu risa tau whailau whaftai le au whaipese ma te unga o whalsa, ia alo wa umana sao notama, e le to i se tala i tuatu, e le anga leo le atua, e le whamanuia le atua ia mea uma, pa wa ile maa whana lo tangata ri nei tai au, a wale tāpua inga, ia o le talo whamanuia. Tātou te talo, tātou i whama talo i le atua. O le manuia ma le whine mua la o fio le atua le tamā. Le alofa sisiri esa Iesu ke risolo mātou ali i ma le whaola. I le ma le mātanga whai pēr ma lau lava a fio nganga pai ai. Tō mau mai le yo mātou lunga. Ma lunga o le whawhanga atoa. Nei isa i o i le whawavau lava. Amen.